batata, mboti bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika beno kulu luzibula makutu, luwa mambu. Ministre utalanga mambu ma tourisme, Edouard Samba Nsitu, u accompagner nkundi ani, ministre utala mambu ma transport ye énergie, Ricky Ndamba Masunda, mu kinzodi ki 2 ngonda février, mvu go tuna kuna Vampa Site, mu territoire di Songololo. Ye kimvuka ki ba investisseurs ba Plus 243 Congo Entreprises, bata zola bagatila mu secteur di transport ye énergie. Mu kuzangula lukumu lu Vampa Site, tufweti zaya nde kugana mfunu ku ma sites touristiques masonama muna nkiatama yi manaka ma luyalu lu kizunga. Lufwa lu honorable Valérie Malonda, mu mpimpa yi kilumbu ki 1 ngonda février, mvu 2021, luyitwesi nkangu bufwana. Eugène Tshede Mabiala, una directeur di cabinet di ministre kizunga utala mambu ma budget, uye ta nsangu ku mfumu kizunga mu kinzodi ki 2 ngonda yi 2, mvu 2021, kuna nzo ani kisalu. Ba bakedi mu délégation dina bantu ba familia di honorable Malonda, bansadi ba ministre u budget, yu kedi yakala diani. Mfumu kizunga Atou Matubuana Nkuluki, ntantu zi mbakidi ye sididi lusilu nde si kasala makulu mafweni mu kusa yemba dikala dikedika. Tubambuka mbundu nde honorable Malonda usolwa ngwidi nkangu mu circonscription électorale di Matadi ye bambokelelenge nde mama nkangu, maman sociale. Ntwadisi u nsi République Démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ukedi ye ngiambila ye nkundi ani ntwadisi u nsi Egypte, Abdel Fattah al-Sisi, kuna mbanza Caire, mu kinzodi ki 2 ngonda février, mvu 2021. Muna ngiambila zau bayambididi mambu matadila fibre optique, centrale photovoltaïque, port, nzila ye usine di lamba masa, momu ma masonemeni muna nkanda u basinini nsi zazodi. Ntwadisi u nsi Egypte ugeni ngogo ani u luzitu nde ulunga kena mu kusadisa République Démocratique du Congo mu kusa kabaka luvuvamu ye ngemba. Ku ndambu nkaka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo uyangaledi bufwana kadi ntambula yi kedika kedika ku nkundi ani Abdel Fattah al-Sisi. Ka tuvilakana ko nde ntwadisi u République Démocratique du Congo, nkumbu nteti kadieti ntoto u nsi Egypte, tuka kabakila kimfumu. Ku mbanza Matadi, makinu goyila kaka mambu matadila kufwa ku nzila, ku nzila yi yantikidi tuka ga rond-point Kimbangu, tii meti ye kana Bwima, meti ye kuna Quatre Building mu commune di Matadi. Itomeni fwa kibeni, itomeni fwasakana. Nzila ita gana mabibi ku ntomabilu, tukutuku ye bantu bazingilanga kuna ndambu yina. Nkangu ta lomba ku bamfumu ba luyalu batala bwe bufweni mu kusa vo bayidika nzila yoyo. Donc maniongo na kiadi, donc tuna kunionga fort. Tala nzila me bafuma nene nene ke kwaku. Nzila donc me kaluta pla donc pamo, e ba camion kwaku na ba pneu. Kumanisa na kumanisa. E ba kuza na tu voter bawu diaka. Ya tour zo ke voter bawu diaka ve. Ka tuvilakana ko nde bamfumu bambidi balutilanga mu nzila yo, kansi meso mau mu zima kaka mu bena. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu u nkokila yi kilumbu ki wunu.